18 avril 2000, Gito Chartreuse ti fer so premie pa dan Moris. Depi sa zour la, nou finn partaz zot lavi. Boukou kiksoz finn sanze e boukou evolision inn arive pandan sa 24 an la. Mersi tou bann konsomater ki finn fer nou konfians. Mersi a zot ki apresie kalite e saver nou dite. Nou prezan kan zot bizin nou e nou partaz zot lemosion. Nou fer ou plezir a ninport ki moman lazourne. Dan biro, dan lakaz, dan karo. Dite Chartreuse avek ou. Zordi, nou ena enn gran variete dite e infizion. Zordi, nou fier de nou parkour e nou fier de tou nou bann klian. Nou fier, nou Morisien. Chartreuse, enn bon dite.